Apat magtrabaho, boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Huha! Diyos marhay na Lunes na pagkaldaw sa Indogabo sa muya pong mga paraan tabay. Minarespetar na naman kami sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagiromdom sa paghampang niya to kay ning kaaldawon asin kan semana. Amang Diyos dapat permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Special mention ta ang mahal na esposa po ni PDEA Albay Officer 3 Noe Brigel, si Madam Mitz Brigel. Happy birthday tabi sa imo, Madam Mitz Brigel. Ang the only lady ni PDEA Albay Officer 3 Noe Brigel, si Madam Mitz Brigel. Wag naman yung first lady kasi pag may first, may second. Kaya dapat the only lady. Happy birthday, Madam Mitz Brigel. Ang the only lady, ang mahal na esposa ni PDEA Officer 3 Noe Brigel Kanalbay. Many returns of the day. Si la conoces te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Ecstasy. Sige po. Tingog Kanbanwaan man nag-iimbitar mag-iriba-iba kita sundo alas 10:30 nin udto. Stano. Ecstasy. Extano. Sa paagian kan pagbutwa kan man iba-ibang informasyon diyan sa luwas. Katuwang news team Pading Jomar, Kumpadreng Al, Pading Jimmy, si Ans Galero, si Luwens Barcena, buda si Joshua Bino. Sa Manibela, si Henry Deboy Mata. Sa Control Technical, sa radyo, sa AM Band. Yan po dyan ang samuyang Chief Tech, the big man himself in the house. Ramir Bunjing Tanay. Siya man po ang mina-broadcast po sa AM band sa radyo. Kan man lain-lain na programa po sa radyo, traditional radio, region-wide. Imaging sa luwas po kang Bicol na pinagabot kan sa muyang puwersa. Ecstasy. Sa newsroom, ang samuya pong malalauman, the ever reliable, walang kakupas-kupas, News Manager Mardela. Para po sa mga sumada lokal, asin ang pag-abangkan mga istorya, nasyonal, sagkod internasyonal, walang lusot po yan. The man with an eagle eye, pag-abot po sa mga bareta. ND, News Manager Mardela. Sa production, ang samuyang anghel, si Angel na Mustaza. O siya ang nagtugon sa ko. I-greet mo nga yan. Madam Mitz Brigel. Yan. Madam Mitz, parang tabay tayo, no? Si Madam Mitz, listener natin, ano? Si Madam Mitz na Brigel, happy birthday sa iyo. Basahon mo nga yan, papapi. Oh. Ano? Ano daw? Paano ka happy birthday? Sabi mo happy birthday. Di, sige. Advance na. Sige. Happy listening pala na, no? Happy listening daw.
tumbang Kay Madam Mitz Brigel. ecstasy. Sabi kasi ni Angel, birthday daw. O di, happy birthday. Ikaw talaga. Ikaw nagtugong kan sako. Si Angel Mustasa. Sa IT, yaon man dyan si Richard Buda si Tricia, ha? Sa broadcast ni Magtabi. Sa internet, Tumbang radyo na. Online pa. DCGB po yan. tumbang In high definition. Full stereo broadcast. DCGB News Online. Buda sa YouTube. te gustará porque es la bomba. Ako man po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Check 1 2 1 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Yan, tabi maray na aga kay kumpadreng June Pitero. Maray na aga tabi, kumpadreng June. Taon-taon, tibaan maapudan tap. Mga dapat niya itong makaulay, digdi po sa programa, no? Good morning sa Gabos tabi. Papa Charlie, si Papa Charlie Aike, ka-monitor man, Papa Charlie, good morning tabi sa imo. Yan, sige. So, sa kuya pala na pamangkin dyan man sa Indo, sa aksyon ko, si Mickey. Yan, si Mickey, so taga Katanduanes. Sige. Bueno, diretso muna kita kan mga storya dyan sa luwas. Mainit na naman dyan sa palibot. Siguro ready na ang kuang kainin ni kumpadreng Jimmy. So, swimsuit. Swimming trunk. Kumpareng Jimmy, good morning. Yes, pare, maray na aga sa mga parantabay. Yaong kita ngunyan digdi sa pangankan munisipyo kan na pulang kita pare. Na may magayon na presentasyon ngunyan. Pulang gitaon Fiesta Agri Trade Fair 2022. Unas natabi pa di ang so uminaging election baga. Uning presentasyon ngunyan sa mga nasa barangay, sa mga produkto ninda sa lambang barangay, sa mga pagkaon, mga kakanin na orgulyo maninda, mga bagas, mga batag, mga prutas, yaraon dig ditabi ba de, naka-display, bigis showcase ang unyan. Pero sa panahon ini, taday pa man natatapos sa turno ni Mayor Andy Mariscotes. And sarosan mga may kaisipan kay ni, so tugang ni Mayor Andy Mariscotes na si Municipal Agriculturist John Mariscotes, tugang ni Mayor Andy Mariscotes. Pero sigun kay Mau, naghuro na sinda ni Mayor Adrian Salceda na ipagpapadagos na po na proyekto sa kinakapatid pala niya si Mayor Adrian Salceda. magpanasan Magayon na kanin pasipunan kan administrasyon ni Mayor Adrian Salceda at kumbaga adaptaron so programang pinagbunan kan tugang ni Municipal Agriculturist John Mariscotes. And nagkaiguanin parada motorcade katong sa mga na-consigure na mga farm equipment, farm machineries, mga bali sa Pilmec, asin na DA, wala pa garing nasa motorcade sa mga oras na initabi. Pero di pa rin, bonggang-bongga, sampangan kan munisipyo. Kauronon ta, o ni classmate ko ini, farmers president na ini, di sa Banuan kan Pulangi, si Ate Malo Lisano, barangay Kutnogan Sinda, takada barangay, pirang barangay ang Pulangi, Ate Malo? 44. 44 barangay,
ngonya pigobligar sinda na mag-display sinda kan sa mga produkto ninda sa barangay. And ipapabakal sa live kita sa radyo sa ibong nalinya si Pading Pio sa Angkor sa DCJP. Aning mga naka-display digdi, mga gulayon, prutas, mga duma, mga kakanin. Ipapabakal? Iyo po, ipapabakal po ini. Pilang taon na po ini na pinag-sagiber kan mga nasa barangay? Ako baga ining fair na ini, sanggunyan ngunyan pa lang ini. First time ini, first year ini? Kaninot, nagpara-display na sinda. Pero dahil nga ni kan pandemic, kaya dahil po ito na Full padago. Pero ngunyan na medyo normal na kita sa palibot, kaya ini full blast na. So hoping and praying po na ini dapat padagos na taon-taon po. Nakakamuti ba rin sa mga farmer? Magayon po iyo po. Okay. Magayon po ining tabang sa farmer para natatawan po sinda ning break na magkaigwa ki mga customer and so produkto ninda sigurado na mabakal asin mabisto kan mga tao lalo sa mga kataid na munisipyo. Okay, so mga yaon diyang kataraning kani na mo apo abanuan kan Pulangi at yan na pagkahapon pagruluwa sa trabaho, pagurulian, apit sinda di kita mga presko, pati burak tabi pa digdi. Roger. So ngunyan na dakol ka mo mga miyembro kan farmers organization digdi sa Pulangi? Dakulon man po. Ano ang mga sabi ni Municipal Agriculturist Maris Cotes? Duro-diretso na ini taon-taon? Dire-diretso na da po ini. Katabangan po para sa mga farmers po. Okay. Bilang farmer sa President Tabi and graduate ka sa Bicol University College of Agriculture and Forestry, minsan mo po sa mga farmer? Magayon po ini na ma-enhance po ang mga farmer para po matawan taning sustainability ang mga tao as in ini po pang farm to table ang mga fresh na vegetable as in dakulon pong klase itong may nagpa-process food na so makukuha po ini digdi. So lokal na gobyerno aro kang kay Congressman Dili nagtatrabang digdi? Ayo po. Actually igwaman po so dakulon pong tabang itong ginibong mga garden sa kada barangay sa Gabos pong 3rd Distrito. Kumbaga, magayunon po ini na during nga ni pandemic, igwa po talaga sindaki proyektong mga araw kayo na nagpo-provide po sindaki mga pangtanong. Tapos na-recognize na kamukan mga ahensya kan gobyerno, kumbaga ngunya nasa pag-motorcade sa mga bagong mga farm equipment, farm machinery? Ay iyo po, magayunon po, lalong-lalo ngunyan na ang filmic po sa pamamayukan day sa region as in digdi po sa local. Magayunon po, dakulon pong machinery ang nai-award po sa mo, lalong-lalo po sa bayan ng Pulangi. Dakulon pong naitauna sa mo sa mga grupo nin Parauma. So tamang-tama mapatinit, tangon nyo, nasa panahon kita kikrisis, para palalangkawan mga pamakalon, at least ngunyan ang mga farmers naghihingawa and na bato na iyon na mga pinagtitid na nindo ngunyan. Iyo po, magayon tanahiling po ang pagtabang kan agriculture sa Muya. Lalong-lalo po talaga ngunyan na nagtauman po kay assurance ang sa Muyang Mau na si John Maris Cotes na padagos po ang sa iyang pag-asistensya sa Muya. Okay, thank you so much. So yan tabi pade medyo makataba bining puso na yaon digdi ang produkto kan mga farmers niya to yaon digdi niya sa sentro sampangan kaining munisipyo kan Pulangi sa mga oras na ini. Roger to that, compadre. Sige, kopya. Okay, so yan tabi pa rin sa to mga dagdag na informasyon with Ati Malu Lizano, Farmers President digdi sa Banuan kan Pulangi albay, my classmate sa Bicol University College of Agriculture and Forestry, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, kumpadre nga Jimmy, sa istorya hali dyan sa Pulangi. Bungkaras kan mga informasyon. Ama po yan narumduman ko ka ito. So, taon-taon maguro-restore kita kan mga bagay-bagay na yan tabi. Dakul kitang mga paguro-restoryahan Time permitting tabi Bueno, diretso muna kita kan mga informasyon. Maray na agad yan kay Sir Danny Garcia, ang tagapagtarampo ni Gobernador Al Francis Bichara. Sir Danny, maray na agad man tabi. Bro, good morning sa imo.
Nasa linya man si Luwens na Marcena. Luwens, good morning. Please go ahead na. Salamat tabi Sir Pio, maray na aga sa mga parantabay sa mga dagdag pa manabareta, bako man daw karaw-karaw ang naging legasiya ni Presidente Rodrigo Roa Duterte may kinaraman sa modernisasyon kan komandansya kan Philippine Navy. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni Philippine Navy Navcorsol Commander Ambrosio Espeleta. Nakadakol man na naiambag ang administrasyon kan Presidente lalo na may kinaraman sa mga pasilidades asin ekipahes para mas lalo sindang makaresponde asin maging handa sa anuman na katibaada na daiman pinagahagad kabtang kampahayag ni Espeleta. Full swing tayo. Actually, this year, we are expecting may mga deliveries tayo this year, ano? Yung ating mga missile fast craft natin na deliver na. And then we have signed, I think that the Navy already signed with I'm not sure, correct me if I'm wrong, South Korea with the new OPV natin, offshore patrol vessel. And then marami pang parating na FAIC, which is a fast attack craft na may missile din, no? Galing Israel. So full swing tayo sa modernization. Kabtang kampahayag tabi Sir Pio ni Navcorsol Commander Commodore Jose Maria Ambrosio Espeleta. Mientras tanto, sa pagikansiring na bagay, siya man bilang hepe ka Navcorsol, dakula man sa iyang pasasalamat kasi nagpapaabot man sa sa iyang pagpaabot ng pagpapasalamat kay mismong kay Presidente Rodrigo Roa Duterte dahilan saroan sa indang komandansya sa nakinabang kansiring na programa kan gobyerno may kinaraman sa modernisasyon. Roger. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag pang istorya hali sa Regional Center site. Ako po si Luwens Burso Barsana. Salamat sa istorya, Luwens. Diretso kan bulos nin mga informasyon. Isihon tamo naman ang darang istorya ni Kumpadring Al. Kumpadring Al, maray naga sa imo. Go ahead na. Yes, maray naga pade nan oro aragrangay nangonyan. An tiyo sa mga tiyos sa pamilya sa padagos na pagmahal nin presyo kan mga panginot na barakalon. Epekto daw kan padagos man na paglangkaw ng presyo kan gasolina krodo sa world market. Diki bali sa mga rayong barangay na usong-uso ini bagang mga buti-buting gasolina nagpuon sa 50. Ngonya nag-aabot na sa 79 an kada litro kan unleaded na gasolina. Ang mga nasa transport group, lalo na ang mga nasa tricycle, nag-iidaw naman kan mga bigasabing subsidy ali sa gobyerno dahil kan sa indang nagiging magabat na sitwasyon sa pangurong aldaw na pagpapasada. Yan ang ngurub-ngurub kan mga nakakaurod ng tricycle drivers mientras na ang presyo ngunyan kan ibang mga panginat ng barakalon siring kan lana sa mga sari-sari store pigmamonitor na padi nag-aabot na sa 120 an kada kilo. Kung mabakal kang 1 port 30, 31 araw kayang dalagan kan presyohan kan lana. Ang asukar gatos naman ang kilo. Ang presyo kan sira dahil nagbababa sa 200 kada kilo ang mga maray-ray na klase. Sa mga talagang maray na klase, alay dyan sa Legazpi Port, Legazpi Fishport, yun yan si sindikato na biguturan niyan ka mga darakulang negosyante. Kaya sa pang mga masalugod, yung yan nagsasuffer kan haralangkaw na presyo, kan sira ang bagas dahil na nagbababa ang presyo. Ang pinakababa na sa 36 pataas ang kilo depende sa klase kan bagas. Kaya ni babang mga barakalon pa di haros kadaklan talagang nagralangkaw na masyado napapansin kaniba. Alagad suiba talaga nakakamali siya na asin na mamatian na ang epekto kaani sabayan pa kan bill sa kuryente digdi sa APEC na talagang ralangkawon kaya nang aragrangay na ngunyan. Ano bang mga nakakaroon pa lalo sa mga yaon na mismo digdi sa barangay level.
Yan pa rin ang informasyon. Digdi South Area kan Legazpi. Alarmario, DCGB. Sige, tabi thank you so much kumpadring Al. Diyan lang po kamo ta ma-station break muna kita buda ma-time check. Then hanap buhay pagkatapos belo man ang programa Oras Pilipinas 9:28. An oras hatod sa Indokang Multivitamins Enervon. Listen to their newest song with Ben and Ben at ibalik ang happy YouTube channel now. Milo, ituloy ang pagiging champion. Milo, everyday. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Lucky Manzana po. Gusto niyo bang maging lucky? Bumili ng Ginebra. Tingnan ang ilalim ng selyo. Dahil sa Ginebra Tres Suertes promo, lucky hanggang dulo. May instant premyo, 5 pesos, 10 pesos, free Ginebra products. May multiplier pa na times 5 hanggang times 500. May raffle draw din for a chance to win 100,000 pesos. May game 2 for a chance to win 1 million pesos. Sali na sa Ginebra Tres Suertes promo dahil may pag-asang manalo hanggang dulo. Visit our Facebook page or see posters and scan the QR code for more details. Promo duration March 16 to July 30, 2022. Per DOH FDA CFR number 0417S2022. Drink responsibly. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Par-excited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para par-excited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Par-excited. If symptoms persist, consult your doctor. Kapos ba kayo sa pera? Sa mga albayanong pensyonado ng SSS at GSIS. Kapos ba kayo sa pera at sa pang-araw-araw na gastusin at pangangailangan? Kung ngayon, sa PCSD Microfinance lumapit. Dito makakautang ka na sa mababang porsyento. Ang PCSD Microfinance ay isang NGO na ang layunin ay matulungan ang maliliit na pensyonado sa probinsya ng Albay. Ito ay subok na ng maraming taon at marami na ang natulungan na pensyonado. Pumunta sa alinman sa mga sumusunod na opisina ng PCSD. Legazpi Main Office, Purok 3, Arimbay, Legazpi City. Tabaco City Branch Office, Purok 1, Panal, Tabaco City. Kaharap lang ng St. Gregory Seminary, Santo Domingo Branch Office, Aguas Building, Market Site, Santo Domingo, Albay. At bukas na rin po ang bagong branch sa sentro ng Legazpi na nasa second floor, Hotel Rex Building, Legazpi City, malapit sa St. Raphael Church. Tandaan, bawat pension loan sa PCSD Microfinance lumapit. Para sa karagdagang impormasyon, tumawag sa 0912-603-9726. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapahappy sa'yo. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na happy. Ibalik na happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. For everything that's true, count on GSM Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a say. So choose what sa bandang barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose what's true. okay lang to make mistakes. Kung sa sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo.
Tapos, ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future-ready, work-ready at life-ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janice sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! Miss, yung order ko. Sandali lang, sir. Imagine mo pag natapos na ang paghihintay mo. Yan ang sarap ng Ginto Gin. Barrel Age para mas swabe ang hagod nito. Ginto Barrel Age Gin. Ibang ginto. Drink responsibly. Try the smooth taste of Ginto Barrel Age Gin. Drink responsibly. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-carry ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria Cinnamomum at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. It is an unsettling time for everyone as we transition to a new normal and all the exceptional circumstances these changes bring. In the thick of these transformations, Divine Word College of Legazpi offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in the new normal way of life by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL. D. Devoted to serve you. W. Willing and ready to help you achieve your success. And C. Committed to make you realize your dreams. While L. Living the Divinian Spirit. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. Now on its 61st year, DWCL offers PAASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide quality
quality education, professionalism, and service. With a wide array of scholarship programs and state-of-the-art facilities, its highly professionalized and competent faculty and staff are ever ready to journey with you. The online and on-site enrollment for school year 2022 to 2023 for basic education will be from April 4, 2022 onwards. And for both undergraduate and graduate programs will be announced later. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website at dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile numbers 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo an makikinabang permita wo garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano orgulyo, an idol ni paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Gusto mong magkape pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyo mga suking tindahan. Sa kulog kang payo, asin kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat makusog. Mahal, para sa ako, dapat maingat magparahay. Dain na kaipuhan mamili pa, mag-Biogesic. Magasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaayan magataman ang Biogesic. Ayos! Marayta, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Salamat Bunjing yan. Ano do kundi? Pirang taon kitang nagmas kade, binalo kong day magma. Pogi pa man Bunjing. Gari ba ko nang bagay Bako nang bagay ding mask. Masirapan palang Bunjing magkaon ning mani pag-agang araw kay ni ade. Nagkaon akong mani, naghidali mo na ako magkaon ki mani, mantang nag-commercial si Bunjing. Tapig compute ko sa minuto, niya ako pwede, makakakaon ako ning mani. Ngunya na haga. Kaya nagkaon akong mani pag-commercial. Masira mong palan! So idali baga sana. Idali na pagkaon mo ki mani, pagkaagang-agang araw kay ni. Muna ko, bigsusog na ako ni Richard duman sa sarong kwarto. Ika na ngayon sabi, maray nga ni, tatapos na sa pagkaon ko, kan mani. Sira mo na ni, tatapos yung pagkaagam mani. Kaya na susupog na akalogon mag-ali ki mask,
Di bago ako. Hilig ko sa screen, ano. Sige, diretso kita kan mga istorya. Beltadahan ta si kumpadreng Jimmy. Paring Jimmy, good morning. Yes, salamat tabi pare. First time ini na makahiling ako na mga farm equipment, machinery na paano ni na mga pangarga na mga produktong agrikultura halin sa mga barangay. Ang kulay pala, gulping mga farm equipment, farm machinery. Kung sa'yo na sanguyan, sa tarap si Mau, Municipal Agriculturist, kung sa'yo sinabi ka na ang agrikultura dapat ay salbugan ng politika. Kung kaya inabot ninda, ang arog kayo ni ng mga biyaya, alin sa katuyang mga ahensas ka na gobyerno, mga bago nini, mga land, mga traktura, rice planting napod yan. Basta man iba-ibang mga machineries na magabot sa pagka-cultivar ni na mga daga, pagtatanong, araw sa paroy, yaraon digi, gulpiyon ini mga 20 o 25 garin mga pinagtao digi sa banuan ka na Pulangi. Ang good news tabi pa din, na mas kinapunan ini sa panahon ni outgoing na Mayor Andy Mariscotes, ipagpapadagan na din approve na siguro na si Mau, tugag ni Mayor Adrian Salceda, taon-taon na dahil na ipapadagos dito sa Banuan kan Pulangi. Kaya daguguntan na mensahe. Okay. Anyway, maraming salamat at nag-effort talaga sila kahit traktor kumuha ng kanilang mga model at tumayaw kami kanina ng paro-paro ching. Paro-paro ching yung pinatuktok ko. Para mapapagmaw ng mga paro sabi pa rin. Kagulpikan mga produktong yarawan digi. Okay, so di na po anyway, mayroon po tayong mga taga dito. Asa na especially si Jim ng DCGB. Tabas ko ba sa Buka, agribusiness, ako dasbat. Sabi ko, Panyero, tapos na na election, pumunta ka ng Pulangi. Palatawa mo natin, DCGB. Ganun ako kaya lang siyempre na medyo nahiya. So ngayon, okay ka lang. Kasi yung oras ko, pa-interview ako sa iyo. Kasi hindi ka lang makapagalitan. Bumaba ka dyan. Eh, sir mo, nandito ang Radyo Pulangi. Sir Commander, pwede ka sa nag-spell pa ko naman sa Buka kan mga panahon sa ROTC. Anyway, tabi pa rin. Ayan, tawag ka. Kung paano na ang opening, parang activity ng Pulangi, daw fiesta. Fiesta digdi sa maabot na June 28, 29. Hindi natin natupad na pangarap na Kalamay Festival, kaya tumunan sa nakalito. Anyway, hindi tayo matutupad. Wala na itong Kalamay sa panahon ni Mayor Adrian. Basta ang promise namin, kami mga magsasaka ng bayang Pulangi, kung sino po ang umupo na mga politiko, maging mayor, susunod po kami, basta maganda ang problema. Okay ba? Parang mahina, wala kasing isnakan, naka-close pa. Anyway, kaya nga, nandito yung mga media, nandito si Parker, si Jim, sabi niya, Pulangi lang ito. Yes! Pulangi lang ito. Only and Pulangi na meron kaming RPC-1, RPC-2, napakaraming harvester, napakaraming foreign grab tractor, kalahati pa lang yung pinapakita namin. So, ito po ay nakukuha natin, especially ngayon po ang priority na programa ng ating national government, ng ating bagong elect na presidente na si BBM, kaya ako nakapula. BBM ako. Palapat naman kayo dyan. Alam ko, pink kayo. Joke lang yan. So, patuloy pa rin po ang ating mga programa. Especially yung libreng binhi. 10 years pa po yan because of rice tarification law. Ito po ang mga napakaganda mga tractor na binibigay sa ating mga magsasaka. Sa mga irrigators and farmers association, yan po ay part
multipass, right wheel, basta tuloy-tuloy po yan. So that's why ako po ay napakalaki po ng ating pasasalamat na ang Department of Agriculture. Kailangan lang ang isang leader ay may political will, hindi natatakot sa anuman na ano. Kasi why? Sabi ko ang partner Jim, sometimes nangangarap akong maging politiko. Pero ngayon, hindi ako nangangarap maging politiko. Why? Pag nagbigay kami, walang kapalit. Hindi ako makikipag-plastikan na ako iboto ninyo. Totoo ba? Sabi pa eh, tawag na lang medyo halawig. Palis na. Halawigan mo. Maraming salamat sa inyong suporta. At ako, sabi ko na... Babalik na ako taon-taon. Jimmy na salita. Thank you so much, kumparing Jim. Sa dagdag na istorya, hali dyan sa Pulangi, anapudkan, mechanized farming. Ano? Taon-taon, mag-uriresto na kita kaan. Nasa linya muna, dire-diretso kan mga istorya. Igo na lang kita ni na 12 minutos bago mag-alas 10. Si Joshua Bino nasa linya. Joshua, good morning. Please go ahead, man. Yes, good morning tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraantabay para sa dagdag pang bulos kan impormasyon. Antes igwa pa ni natatadang mga aldaw bago matapos ang sa iyang termino, padagos pa man giraray ang pagtrabaho asin pagreparo ni outgoing Mayor Vic Perete sa iyang mga proyekto siring sa business center sa Kataningkan Municipal Building, ining Integrated Market, Commercial and Transport Complex o IMCT, dayaon sa Barangay Kimantong asin aliba pa niyang mga proyekto. Nangunyan pinagpupuna na ang konstruhir pangapudo ni Perete sa bagong matukaw na alkalde ni si Mayor-elect Awin Baldo iyo ang ipadagos ang mga naunang bitan ng proyekto na igwana nin maninigong mga pondo. Asin sigun sa kay Perete, bukas sa iya kung halimbawa ining si Mayor-elect Awin Baldo, igwanin maidadagdag na mga proyekto sa mga nainot ng proyekto ni Perete. Dagdag pa kay ni Mayor Perete, dakulang bagay ang siring na mga proyekto na talagang makakatabang sa mga masunod na henerasyon digdi sa banwaan kan Daraga. Sa ibong nalado, nakatalaan ng magtuko si Baldo bilang bagong alkalde kan Daraga. Sa maabot iyan na Hunyo 30 asing sa kunyan, nagpapadagos naman ang preparasyon para sa transition kay ni. Yan tabi Sir Pio ang mga dagdag na impormasyon na libig sa luwas. Joshua Bino, DCGB. Joshua, Roger Sir Pio. ano itong partikular na mga ipipakihuron ni Alkalde Vic kay incoming Mayor Awin na ipadagos man lamang? Roger, yan initabi Sir Pio na mga proyekto ni Mayor Vic Perete na kumbaga sabi niya flagship projects na yun eh. Yun yung Integrated Market, Commercial and Transport Complex o IMCT. So yun po bagay ni Sir Pio sa Barangay Kimantong. Nangunyan, nagpapadagos naman tabi na construction kay ni at iyo pa ni Sir Pio na business center ining pitukonstruhe sa baba kataning ka na municipal building. Yes, oo. So nagkapira sanaan sa pipakiusip man ni Alkalde Vic ano? Roger Sir Pio, inisutik sabi ni Mayor Vic na mga flagship projects niya pero dakol pa siyang mga proyekto na ipigsasabi niya man na pakihuro niya kay Mayor Vic na ipadagos man dahil ang taigwa na inin mga maninigo na mga pondo Sir Pio. Iyo, dapat lang talagang ipadagos man yan ni Mayor Awin. Dai man iyan mapapadalaga na nin fundo asin dayan mapupunan kung dahil nahihiling kan funding agency na feasible ang mga yan. Lalo na ining so integrated terminal, commercial complex, pati yan na business center dyan, dakulao na kuan ang ipagpopromesa kaan na efekto sa pakinabang kan komunidad. Bako ngunyan ta nagpupumpasa na pero it will be felt by the coming generations dyan sa Daraga. So nanunungod lang talaga na dapat man niya na ipadagos man ni Mayor Awin. Yes, Roger Sir Pio, tatikon nga ni kay Mayor Vic Perete, na outgoing mayor, dakulang bagay na may padagos ini, talagang dakula ang may katabang kay ni sa mga masunod na henerasyon. Sige, tama yan. Si Mayor Vic, sige. Yes, Roger Sir Pio, yan tabi ang mga dagdag na impormasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya. Hali dyan sa luwas. Sige, standby muna Ans. Beltadahan ta si kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa Pulangi. Jimmy, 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 number one. Kumpareng Jim, what's happening Giraray? Salamat tabi Giraray pa din. Dahil pa natatapos si Mau. Pero dako lang nakukuha ta diging mga maray na mensahe.
sa pagtarang ni Municipal Agriculturist Mariscote. Dogang ka na outgoing na alkalde. Pinagpupursikin niya na puna-sunaan politika tabi pa de. Sururog na pasiring sa bagong administrasyon. Dahil naki mga turn over na machinery. Pag nagbigay ang PhilMec, ang DE, diretso sa association. Sa kanila yan. Wala Association kung pinapon dyan na magbawi. Kaso ang aabuti nila. Ay doon talaga ning urugma o ning mga tao dito talagang kumbaga pigdidirihir na ni Mao na halin sa sayang tugang mapalit na nin administrasyon ang suporta dumana sa bagong administrasyon. Yeah, very good, very good. Magayonon na kuanin transition. So mga supporters din kapig papangapoda na ang agrikultura dahil pagsala mo sa salamukan ki politika. Sa mga apektado at least maging kuan ini modelo sa tuya gabos na pagabot sa pagkatapos na eleksyon, lingawan na gabos. May kinalaman sa politika. Anyway, so yan man lang wala tabi pa rin. Sanay pa patapos na inspirado pa si Mau sa pagtaram sa mga oras na ni. Mabalik na ako. Thank you so much, kumpadring Jim, sa pagtutok dyan sa Pulangi. Number 1. Sige, igaw na lang kita nin 5 minutos bago magabot ang alas 10 nin pagkaaga. Nagkariribok man bunjing so tulutang baradangog manungod sa mani. Nagkaon talaga akong mani. Sa totoo lang, kasubago. Pag commercial ni bunjing, masira baga bunjing magkaon ki mani, suy dali sana ano. Pig-compute ko kaya so pera niya ako daw ang commercial ni bunjing. Pwede man 10 minutos ano. Yan. Si Reyna Babasa, maray na agatabi sa Imure. Buda si Sir Nong dyan sa Nong's Meat Shop. Anong desisyon mo, Bunjing? Bago ka maglargaw, pag-abot na nindo, dumakita kinong na meat shop? O bago ka mo maglarga pa Boracay sa Webes? Di Biyernes na banggi, Biyernes, Merkulis na hapon tata, Bunjing. Pagka-programa ko, iyo. Anong oras ngali mong 16? Dahil na kita magkaturog. Selebrasyon ng todo yan. Dumag kita kay Sir Nong, iyo. Ikan sign off tatabunjing sa Merkules. Takot to na titatabunjing. Dahil alas 5 ang haliinin dumagab ako sa BIA. Dahil ka na punan tara tatabunjing ang selebrasyon. May maka man, Angel. Dahil na karaturogan sundo duman sa airport. Ano, Sir Nong? Ipapreparar ko na ipreparar mo na dyan so pertihon na pampulutan. Tatabunjing. Iyo tatabunjing, basira mo niya. Dahil na karaturogan. Takon ko maturog ka, magilamaw ka. Dahil na diretso na. Alas 4:30, tapos suntaan selebrasyon, dumana ka pasiring sa airport. Nagmaris-maris masumata mo tatabunjing. Sige tabi, bueno. Diretso kita kan mga istorya mo na dyan sa luwas. Nasa linya si Ans Galero dyan sa saya man na bit na informasyon isihunta daw yan. Ans, maibaman ako. Ana? Maibaman ako. Sa selebrasyon? Oo. Pagkalamang. Ana? Ka naman. Kaya, kung maiba ka, siguraduhon mong dahil na magkaturog. Tanganing dahil ka mawalat.
Naman ako, maski ko matulog ako. Walang problema. Si Angel daw. Angel, matasan na yan. Ka-experience ka na nagbiyahe, nag-aragang mamang pag biyahe. Pag nasa biyahe ka, nagaro ka na bumabaki sa kayan. Iyong gigibogog ki Bonjeng. Teka, tatandaan mo yan data Bonjeng sa Merkules. Manig di talaga ako. Bantayan mo pala. Bantayan ko yun. Lucky. Sige, good morning, Ans. Hey, good morning, Giraray. Si Pio, good morning sa mga palantabay. Sa mga nagdagman niya itong bareta, ay manin dapat na ikadit ang mga albayano may kinaharaman sa duwang nangyaring phreatic eruption sa Mount Bulusan. Yan sinabi ko niya na pagkaaga sa DCGB News si Albay Public Safety and Emergency Management Office o APSIMO Head Dr. Cedric Daep sa matapos daw na magburutuan informasyon na ligadong may nakaabot ni na mga abo gikan sa phreatic eruption sa nagkapirang sura na barangay digdi sa syudad kan Legazpi Piglinaw man kan pamayo kay kan opisyal nini na daiman dapat na ikadit dahil sa rayo man kita sa mismo baka kita direktang maapektaran ka na Mount Bulusan. Kung nga ni sa iya, ang probinsya kan Albay, nasa northwest kan Bulusan, kung kaya amihan man o maghabagat, di man talaga direktamente makakatama sa tuya, ang paros o kaya ining abo kan ining asphalt, tara kan Mount Bulusan. Lagal sigun kay Daep, maray man giraray na maski na di magadit, pero dapat handa man giraray ang mga albayano, lalo na sa mga hararayong barangay na didikan syudad kan Legazpi sinibapang parte kan Albay, dahil sa mas maray daw na preparado ang gabos kada bes na iguanin kalamidad. Depende paano yan sa wind direction buda suhait kan askolom tabi ans ade. Ang sabi ni Sir Cedric, sa man maghalian paros de kita aabuton. Yes. Pero igo ba ganing istoryaan speak susubaybayan ko nakaabot na nga ni sa Manila so asphalt. Iyo, sa totoo lang. Yes, sabi sa Pio. Iyo nakaabot na daduman i-follow up mo tabi yan gari kaabot na duman sa Manila nakalunad ata sa Kagsawa. Pwedeng saraduan ako pinto kanito Cedric. Tapos sinunod na DLTV. Nakalo na duman. Ikaw pa ngayon ang isarog. Sa bubong nakabot sa Manila. Nagbiyahe na pala. Nagbiyahe ito. Makabot sa Manila. Buda sa mga tracking. Kuto naman sa Manila. Nakaabot sa asphalt. Arayo na sa distansya. Ibang klaseng paros ito, Sir Pio. Pero sa Karaw, nakabot yan sa may pilar. So, asphalt, depende nga sa direksyon kang paros. Kung nababa, medyo haranisa naman ang babagsakan. Kung halangkaw, hurarayo yan, ipapali yan ng hurarayo. Abot nga ni Manila, nakalunad sa base. Breaking news. Sige. Dami Sir Pio, ang informasyon manalik kay Dr. Cedric Daep, Boy, Ans Galero, DCGB. Salamat, Ans. Bareta ng una Angel ta dipisil pag nakakaon kay mani ang pagkaaga Mario masiraan sumani talaga managumon sumani kasubago pag komersyal mo kaya komersyal giraray ta makaon na naman akong mani. UNC is happy to announce that the admission for school year 2022-2023 is now open. Ang University of Nueva Cáceres, the first university in Bicol, ay tumatanggap na ng reservation on all levels, mula basic education, college, law, to graduate studies. Ang reservation fee ay advance enrollment fee na ibabawas sa total tuition fee. Pwedeng mag-avail ng low enrollment fee. Gawing future-ready, work-ready at life-ready ang inyong mga anak. Reserve now. Hanapin si Janice sa UNC Admissions Office. May regalo para sa mga magpapareserve ngayon hanggang April 30, 2022. In UNC, experience quality education, nurturing environment, modern learning facilities, at employment opportunities sa mga industry partners. The best time to prepare for your child's future is today. Mag-UNC ka na! For everything that's true, count on GS and Blue. Let true things come your way, yeah. In your life, you have a sign. So choose what laban ng barkada, GS and Blue ang kasama. Choose what's true. to make mistakes.
sarili, totoo at hindi fake. Dahil ito ang DSM Blue. Drink responsibly. Choose to chill and enjoy the true flavors of Mojito, Margarita, Gin Pomelo, and Cosmopolitan with GSM Blue. Drink responsibly. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan, maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan, magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan, mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan, dito sa DZGB. Albayanos, ang APEC ay may good news. Nahihirapan ba kayong magbayad ng inyong electricity bill sa tamang talaan? Naputulan ka ba ng kuryente? Hirap magbayad dahil sa mahabang pila? Limitado ang oras sa pagbayad? Huwag mag-alala. Ang APEC, maliban sa aming mga business centers, maaari na kayong magbayad sa ibang payment partners tulad ng Bayad Center Collection Partners, Bank of Commerce, SendPay at GCash. Convenient na, safe pa ang pagbayad sa mga outlets na ito. Mas maraming mapagpipilian. Wala pang hassle sa pagbabayad. Tara na at magbayad na sa pinakamalapit na authorized payment centers ng APEC. Kaya paalala lamang po, magbayad po tayo ng ating electricity bill sa tamang talaan. Para sa ibang katanungan, maaari kayong mag-message sa APEC FB page. Ang mensaheng ito ay galing sa tanggapan ng Albay Power and Energy Corporation. Himbing, gising, palit, buong gabi on repeat. I-Pampers Overnight Pants mo na si baby. Walang palit overnight? Posible. Himbing buong gabi, himbing walang palit. Pampers Overnight Pants. Sulit based on average overnight load. Bagong Pampers Overnight Pants. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Oras sa Pilipinas, alas 10:04. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nanindugan si Presidente Rodrigo Duterte na ang Pilipinas day pwedeng isuko ang sovereign rights kaini sa West Philippine Sea sa pagsasabi na ang gera sa China day pwedeng mangyari. Sa iyang sinabi na ang nangyayaring gera kan Russia sa Ukraine, siring sa sitwasyon kung kaya nagpapadagos ngunyan ang negosasyon sa China. Sigun pa man kay Duterte na day siyang nahihiling na makusog na rason kung nata kaypuhan magkaigwanin gera. Sinabi niya na siya nauugma dahilan tapadagos ang negosasyon and kan Pilipinas as in China para sa mantrangkilong solusyon sa pag-aagawan nin teritoryo. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Milo. Everyday. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. BMEG Premium. Now available. Hanapin na sa inyong mga suking tindahan. Ginebra San Miguel. Sali na sa Ginebra Tres Fuertes Promo. May pag-asang manalo hanggang dulo. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga pa di, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka pa di. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad pa di. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na pa di, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansayin ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagbin, Legazpi City. Sa inutan sana kan Ape o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City. Sa Hampangan kan Card Bank. Minsan lang tayo mabuhay. Pagpapabukas mo pa ba? Ibalik ang happy. Ngayon na ang araw. Hanapin kung ano ang magpapapi sa'yo. Ibalik ang happy. More energy with Enervon. Ibalik muli. Ibalik na ang happy. More energy, mas happy. Ibalik na ang happy. More energy, more immunity. Mas happy with Enervon. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Tamang-tama na ang posisyon ng crane natin dito. Oo, hayaan mo nang malapit sa tore ng kuryente. Hip hip! Alam nyo ba na mapanganib yan? Paano naging mapanganib? Sino ka ba? Ako si Linoy. Kapag nadikit sa tore o sa linya, ang mga gamit pang konstruksyon tulad ng crane, backhoe o truck, pwede kayong makuryente at mamatay. Posible rin itong maging sanhi ng malawakang power interruption. Huwag maglapit ng anumang bagay, maghukay o magsagawa ng anumang konstruksyon sa ilalim o malapit sa linya o tore ng kuryente. I-report ang maling gawain sa TIP NGCP hotline sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Kinilet, United Home, Kinilet. Chewable
Panadol, paracetamol, gamot sa lagnat for kids in candy flavor. United Home Kidilets. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitasing. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasing. Ang ATC Vitasing ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasing. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasing. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasing. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Sige, bultadahan ta si kumparing Jim. Diyan sa Pulanggi, Pading Jimmy. Go, go, go. Department Head, Mayor and Vice Mayor. Yes, salamat Abi Pare. Pababa sa pwesto si Mayor Andy Mariscotes, pero mawalan siya ni mga kaukuhan na sina promesa manood sa mga spursos kan municipal agriculture and mga farmers and mga activity aro kaning farmers agri-trade 2022 taon-taon igwa man giraray siya ni mga tabang na ipapanaw digi sa mga farmers. Yan digi si Mau si tugang ni Mayor Andy Mariscotes si Mr. Wilfredo Mariscotes Jr. Sir, nabanggit ka sa bago ni Mayor Andy na kung may nagsara na pintuan, dakulan mga oportunidad na nagbukas para sa iya. Ano po ang mga napagkauro na nindo para sa mga farmers diki sa Baluan kan Pulanggi pasipa ko na siya Mayor diki sa nasabing banal. Si Pio po sa Angkor sa DCTV Mau. Okay, good morning po Sir Pio. Yes, good morning Tabi, sir. Maki-edukar man po ano po ito sa mga iwawalatan dyan, nagkarahayan po para sa agrikultura. Go ahead po. Actually, pinag-celebrate ang Pulanggi itong fiesta, 1 June. Sa Pulanggi, kami nag-promerong conducting activity, meaning agri-trade fair, bakit ka na kabos na agri-machinery na ali sa Department of Agriculture, sa ibang ahensyan, and andyan magkakaigwaling farmer's time celebration. Ayun, opo. Sir, curious lang Tabi ako, sir, ano? Igwa na kamo po nin pag-adalamang kung so sa tuya dyan na mga kahimanwa, particular sa mga youth, igwa na nin interest po sa agrikultura, sa pagtanom Tabi, over? Okay, anyway, kami nga Sir Pio, duro-diretso ang giraray ka na magbibigay ng mga ayuda alis sa Department of Agriculture, arog ka na libreng bili, mga farm machinery, pagkakaibot ka nila fuel subsidy. Kaya sinasabi ko kay Sir Kim na dahil man kami affected dyan mga politika, pagbabago na mga politiko sa kada banwa, kasi majority ng programa ay ng Department of Agriculture ang mga tabang aling sa national government, sa regional office. Kaya kami mga municipal agricultors dapat talaga magtrabaho tanging gabos na biyaya mga pangangaipo ikan mga farmers association mga magsasaka sa mangyayari sa ito. Ayun, opo. So at least nakaka-encourage kita na magka-interest sinda sa agrikultura Tabi, sir. Ano po?
Opo. Sige tabi sir, ta medyo maribok kaya tabi na may programa diyan. Salamat din maray tabi sa oras. Congratulations po. Maraming salamat, Sir Peo, sa Opo. oras na tinaw mo. Thank you Opo. po, thank you po. Okay, sir, may pahabol ako. May transition na pa-out na si Tugang mo, si Mayor Andy. And palaok si Mayor Adrian. Ano nagkaigwa na po kamo ng pag-uroron? Actually, pinatawag na kita ni, actually si Mayor, kinakapalit ko po yan. Okay, so napag-ulayan kami kung ano po ang mga programa, i-diretso niya to, at sabi naman ni Mayor, Mayor Adrian, kinakapatid, kung direct magkilaray, ano ang support na? Sabi ko nga ang election, ano lang yan, parang basketball. Kaya sabi ko kung isa ang nasa administrasyon, isa ang mayor, masuporta kami. May problema. Okay. Thank you so much, sir. Thank you. So yan sabi, si Mao, ang Municipal Agriculturist Digi sa Banuan kan Pulangi Albay. Jimmy Natalita, DCGB News. Salamat kumpadreng Jimmy sa istorya. Hali dyan sa Pulangi Albay. Narumduman ko ka ito sa proyekto ni dating Apo Marcos, Presidente Ferdinand Marcos Sr. Sana ipadagos ngunyan buda ma-apresyar lamang kan tao. Ito baga tatabunding na Green Revolution. Kasabay duman sa Green Revolution, so Masagana 99. That was the golden years kan agrikultura kan Pilipinas. Very aggressive ka ito, so taoning importansya sa agrikultura. In fact, ngunyan, diit-diit na nakakabuelta sa mga ideya. No less than si Congressman Joey Nasalceda kan 2nd District of Albay is proposing emphatically, pigpapako niya talagang bibusol niya na dapat tawan nin atensyon, prioridad kan maabot na administrasyon BBM ang agrikultura. Tama ba ga? Ilingan with the impending food crisis brought about by ining so sitwasyon baga dyan sa Ukraine, pauro-utro na kita ka ini. Ngunya na naman, ma-increase so crudo, 4 pesos. So gasolina, iyo man na nagkakaperang pesos man tabi. Duro diretso na po yan na maarapektaran ang production cost kan mga abono sa lado kan agrikultura. So mga parasira dahil na makakalawod nin na dati ka ito ta mahal ang gasolina na, so igagasolina nila dyan sa ano nga niyan na mga makina nila tatabunding sa sirang pangdagat, Briggs and Stratton, igwa ka na no, Briggs and Stratton, igwa ning so Kubota, Yanmar, igwa ning Singer, Singer tatabunding, Singer, di kadena, pantahi. Day bakong karaw baga pambihira na makalawod, thereby depleting us of the supply kansira, and ang resulta malangkaw ang presyo. Domino effect na po yan, sunod-sunod na yan. Sana ining pigdadangog ko so report ni kumpadring Jimmy buda so platika ni Sir na Mau kan municipal agriculturist na si Sir Maris Cotes. Magayuno na pagtungkusan ko tana yan magayuno na sundan, magayuno na sunod. Itong sumasagana 99 buda itong so Green Revolution ni Presidente Marcos kay ito ni Apo so ama ni Bongbong, sana ikon ini. Igwa patatabunjing ni na saro pa sa ikauunlad ng bayan. Bisikleta ang kailangan. Iyon na naman ang nguya kay tatabon yung sa bisikleta niya. Uyan na. Dahil na nagkukupos. Dahil na nagpa-flat. Yan. Lalo ko napasiring duman sa dampa ni Nong sa Merkules na Banggi. Duman ang direksyon. Makong karaw. It's high time na magkuhan kita sa agrikultura. Nako. Kung pagpara no less than the United Nations baga si Secretary General Guterres nagsabi na magpreparar po kita for impending food crisis. Last quarter kaining taon dara kang protracted war na andyan sa Ukraine. So pagsakop ni Vladimir Putin sa Ukraine. Sige. Buelohan tayan mga rin, matapos na po kita.
So naghapot duman tabi query so mga senior citizens po ta igwa man bagayanin mga eleksyones sa mga barangay kan mga set of officers kan mga OSCA, Organization of Senior Citizens sa mga barangay tabi igwa talaga sinda palang kaaning ruling yung Federated Senior Citizens kan Legazpi the entire province of Albay na an makapot nin pwesto so maka-qualify sana na magkapot nin pwesto na inunominar o tapos ma-eleksyon halimbawa the process dapat tulong taong ka ng miyembro kan senior citizens. That's a minimum requirement and dai kaning trabaho sa gobyerno o sa pribado. Iyo mananan internal ruling pala ninda. Yung Federated Senior Citizens Legazpi, an entire province of Albay. 3 years ang parang minimum requirements kumbaga sa election residency requirements. Ini naman membership requirements. Dapat 3 years ka ng membro kan senior citizens. You will be qualified na magdalagan o mainuminar, magkapot ng pwesto nominado o pwesto ilihido sa mga senior citizens. Then, saro pa, itong, among others, itong so, dapat daig kaning trabaho sa gobyerno o sa pribado tabi. Yan na. So, naghapot tabi, manungod dyan sa mga kwalifikasyones kan sa senior citizens, iyo po, yan ang kasimbagan. Now, we hope na sa Indo po na nadangog man itong so tahinapot niya to si Cha Edith na Manila ang presidente po kan mga senior citizens digdi federasyon kan kabus na senior citizens po sa Bilog na Albay. That's the agreement para sa indaman na internal ruling sa mga makapot nin nominado pwesto sa mga barangay senior citizens organizations buda sa mga ilihidong pwestos tabi ha. Salamat kan sa ido paghinanyog. Bonjing, ipasok mo komersyal para pagpuon ni Papa Mar sa oras asin makabuelo ang sa tuyang mga hanap buhay. Salamat asin namang Diyos ang magbantay. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa